Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda hudan nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum bi ulumihi fid daraini. Amin. Qala wa minha annal ma'siyata tuhinul qalba wal badana. Wa minha annal ma'siyata turisu zillata wa tufsidul aqla. Fa innahu nurun wal ma'siyatu tutfi'uhu. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sukkuru si maraja mappoji lao ri sarajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba iya wenniwe kasi ipatterru pangajiatta, bacata, masih lanjutan pembahasan tentang akibat atau dampak buruk dari kemaksiatan atau dosa. Jadi, iyaro dosae yang engkae nacciang Puang Allah Ta'ala, nacciang agamata, ya, ternyata itu membawa dampak, ya, yang jelek, ya, mattiwi akkasolangeng lao ri idi. Jadi, pada dasarnya segala yang dilarang itu tidak lain adalah, ya, adanya, ya, kerusakan yang ditimbulkan. Jadi, engka kasolangenna. Nah, jadi narampe anre gurutta makkeda iyaro dosae, ya, mattiwi, ya, memberikan dampak yang tidak baik. Ya, jadi anna az-zunuba laha asar al-qabihah. Nah, jadi ero dosae mappunnaiwi bate, ya, mappunnaiwi pengaruh al-mudirra, ya, yang membahayakan, yang berbahaya bagi hati dan badan. Ya, purani rampe di antaranya dosae, narekko napegau'i tauwe, weddingngi nalawaiki untuk lolongeng paddissengeng makkeguna. Dosae weddingngi nassabari, ya, simata mabelai tauwe, peneddinna pole lao ri Puang Allah Ta'ala. Dosae weddingngi nassabari lolongengngi tauwe sussa, lolongengngi tauwe kesulitan dalam hidupnya. Makkutoparo dosae weddingngi mattiwi napalemmaiwi atinna tauwe. Ya, makkotopa watakkalena. Nah, ini ada dampak, ya, psikis. Malemmai atinna tauwe. Makkotopa watakkalena. Nah, ini bisa berakibat kepada munculnya penyakit-penyakit tertentu. Nah, yang paling berbahaya juga adalah, ya, menyebabkan orang terhalang hurmanut ta'ah. Tallawai tauwe untuk pegau atturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, pena madosai tauwe, pena megai dosana, pena makuttui pegau pakkasiwiang. Ya, pena mawatang ipapole ero passuroanna Puang Allah Ta'ala. Pena matana'i lai pegau amala madecengnge. Ya. Jadi, seddi tanra-tanra, narekko engka nangka wettu, ya, makuttuki pegau pakkasiwiang, ya, makuttuki massempajang misalnya, makuttuki, ya, moto mabbere jama, ya, makuttuki, ya, pegau seddi deceng, ya, itu salah satu tanda bisa jadi ada dosa, ya. Ya, dosa yang menjadi penghalang kita untuk mendapatkan kenikmatan, ya, melakukan ketaatan kepada Allah. Ya, padahal pura irampe sebelumnya makkeda, iyaro decengnge atturu lao ri Puang Allah Ta'ala, ya, suatu hal yang sangat nikmat. Ya, seddi gau, ya, malunra ipigau, ya, ri sisena tau riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala hidayah. Ya, jadi ketaatan, ya, kebaikan, hal-hal yang baik, ya, ri sisena tau madecengnge pada narekko, ya, pigau'i, lolongengngi, aga asenna, makanan. Ya. Jadi ketaatan itu bagaikan makanan bagi tubuh. Ya, bagaikan halawah. Ya. Kue. Ya, orang yang mendapatkan manisnya iman, maka ketaatan itu, ya, apabila dilakukan mendapatkan kenikmatan, ya, lassa, ya, ada kenikmatan. Ya, tapi sebaliknya, narekko tau mega atassalanna, mega dosana, ya, matana ladde, ya, mawarra ladde ipegau ero atturui lao ri sirajanna Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi ini semua anak-anakku, pengantar bagi kita untuk, ya, bagaimana, ya, menjaga, ya, perilaku kita untuk senantiasa menghindari dosa, dan sebaliknya, ipattongeng-tongeng, ipattunru-tunru alewe untuk pegau yasengnge deceng. Nah, inappa ni makkeda anre gurutta, wa minha, ya, wa minha, ya, lisu sikkoro al-athar al-qabihah. Ya, nennia saisanna to pole ri pengaruh buruk, dan di antara pengaruh buruk yang ditimbulkan oleh dosa, annal ma'siyata, ya, sesungguhnya kemaksiatan itu, wa minha, di antara pengaruh buruk dari kemaksiatan, ya, saisanna, ya, nennia saisanna, ya, pengarunna, pengaruh majana, ya, bekas-bekas atau dampak-dampak buruk pole ri dosae. Annal ma'siyata, sesungguhnya kemaksiatan, majeppuna iyaro dosae, majeppuna iyaro dosae turasus sillata. Turasus sillata. Annal ma'siyata turasus sillata, bahwa kemaksiatan itu, ya, mewariskan kehinaan. Ya, majeppunna iyaro dosae mappammanarengngi atunangeng. Ya, iyaro dosae mappammanarengngi atunangeng. Annal ma'siyata, majeppunna dosae mappammanarengngi as-sillata, aturangeng. Sungguhnya kemaksiatan itu mewariskan atau menyebabkan kehinaan. Wa tufsidul aqlah, dan merusak al-aqla, akal. Wa tufsidu al-aqla, merusak akal. Nasolangiwi, nennia nasolangiwi al-aqla, akkalengnge. Ya. Fa innahu, ya. Karena sesungguhnya akal itu, karena majeppunna iyaro akkalengnge, nurun, cahaya. Karena majeppunna iyaro akkalengnge, cahaya tajang. Wal ma'siyatu, ya. Ya, naiya tosi, ya, dosae, ya, dan dosa itu, maksiat itu, tutfi'uhu, memadamkannya. Dosa itu memadamkan cahaya. Ya, karena majeppunna iyaro akkalengnge tajangngi, naiya tosi dosae napaddaiwi ero tajangnge. Karena majeppunna akkalengnge cahaya, ya, tajang, ya, tosi dosae napaddaiwi ero, ya, tajang. Ya, karena majeppunna akkalengnge tajang, ya, tosi dosae napaddai. Sesungguhnya akal itu adalah cahaya dan kemaksiatan itu adalah memadamkan cahaya. Ya, jadi makkeda si anre gurutta, ya, dampak-dampak buruk dari dosa, ya, iyaro dosae, ya, narekko ipegau'i, makkasolang toi, iyanaritu turisus sillah. Ya, iyaro dosae mappammanarengngi atunangeng, ya, kehinaan. Tau engkae simata naluta-luta dosae, naluta-lutai pappesangkanna Puang Allah Ta'ala, de najampangiwi rambu-rambunna, ya, agamae. Ya, maka pada dasarnya dia akan dihinakan. Ya, lei pakatuna matu ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba, ya, de najampangiwi, de napakalebbiwi atoranna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro koki, ya, linona Puang Allah Ta'ala monro, koki tanana Puang Allah Ta'ala monro, sementara engkai naluta-luta, ya, de najampangiwi dosa ga, taniaga dosa, ya. Maka pada dasarnya orang itu akan dihinakan. Ya, tau matuna. Dia akan dihinakan. Ya, karena, ya, magi namatuna nasaba de napakkeguna akkalenna. Ya, jadi tau engkae de najampangi, ya, de gaga tau-tau napegau dosa, maka dia itu adalah orang yang hina di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kemudian, wa tufsidul aqla. Makkotoparo akan merusak akal. Nasolangiwi akkalenna tauwe. Di dosa itu sangat, kalau dilanggar, jadi naipegau'i, ya, akan merusak akal. Ya, pada akhirnya akal itu akan rusak. Ya, narekko masolanni akkalengnge, de'ni gaga, ya, isi-isinna rupa tauwe sebagai manusia yang berakal, sebagai makhluk yang berakal. Ya. Jadi, Manusia itu adalah, ya, salah satu pembedanya dengan makhluk yang lain adalah karena diberikan, diwerengi ri Puang Allah Ta'ala akkalang. Ya, akal untuk mappikkiri, ya, untuk pallaisangngi majae, madecengnge, pallaisangngi dosae, nennia tania dosa. Nah, narekko engka tau de nisseng pasilaingengngi dosae sibawa tania dosa, ya, de nisseng pasilaingengngi halalae sibawa harangnge, ya, bisa jadi masolanni akkalenna. Ya, deni gaga akkalengnge. Ya, jadi sebenarnya namo de gaga petunjukna agamae, ya, meskipun, ya, sebenarnya tidak ada yang memberikan kita penjelasan tentang baik dan buruk, ya, sebenarnya akal itu sudah mampu, ya, memberikan kita, apa namanya, ya, pembeda. Ya, akal, meskipun dena ya manenna nulle runtu akkalengnge, tapi setidaknya ero akkalengnge weddingngi napallaisa makkeda, "Oh, iye anu maja, iye anu maja, masalah, iye makanja." Ya, ero bawang rekko engka gau-gau, ya, jama-jama dena risseng makkeda dosa ga iye, ya, anu makanja ga. Yang kebiasa nappagguruang, ya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda untuk pallaisangngi seddi aga-aga ja yarega madeceng, ya, dosa ga yarega tania dosa, ya, kalau berkaitan dengan, apa namanya, muamalah, ya, keseharian, ya, kita kembalikan kepada, ya, hati nurani, ya, ipalisu ko akkalengnge, atie. Makanya Nabitta, "Al-birru ma itma'annat ilaihin nafs." Iyaro anu madecengnge, ya, anu makanja'e, ma itma'annat ilaihin nafs. Iyaro narekko ipigau'i, matennangngi atie. Ya. Maloga ati pigau'i. Ya, degaga koro karagu-raguang. Ya, manessa mato. Jadi bennengnge degaga tau mappangaja, degaga tau podakki, makkada maga, ero tanai atitta. Sementara narekko anu maja, wasyarru, ya, narekko gau maja, gau dena makanja, ya, ma taraddada ilaihin nafsu. Ya, iyaro agaga ero, ya, ragu-ragu ati, taraddada. Ya, ada keraguan, selalu bolak-balik. Wa haka fis sudur, nennia, ya, macipi ati. Ya, itu kalau masalah, apa namanya, ada hal-hal yang kita ingin kerjakan. Nah, jadi iyanaro saba'na engka akal nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ya. Tetapi apabila akal ini, ya, tidak digubris, ya, de najampangi petunjukna, de naiacceri ero, aga senna, petunjukna, ya, maka lambat laun, nasaba engkana tauwe naluta-luta dosae. Ya, Pak, makkokkoe kita hidup di zaman orang yang seakan-akan, ya, mega na tau manggap biasa dosa. Ero dosa nanggap ni tania dosa. Ya, enaro bahaya. Oh, ero dosa, ya, menurut pandangan orang tania ni dosa, ya, maka pada saat itu, ya, bisa jadi fungsi, ya, fungsi hati nurani, akal, ya, akan hilang. Ya, enaro masolang. Ya, magi nasaba fa inna al-aqla, karena majeppunna ero akkalengnge nurun. Ero akkalengnge tajang. Ya. Tajang yang kena patuo Puang Allah Ta'ala ri laleng atinna siddi tau. Ya, jadi engka Puang Allah Ta'ala napaturung tajang, ya, cahaya, lampu, penerang, pembeda, pappallaiseng jae nennia madeceng. Nah, tetapi opanna-opanna tauwe napigau'i, naluta-lutai, ya, pappesangkana Puang Allah Ta'ala, napigau'i dosae. Ya, majeppunna dosae napeddai ero api. Ya, napeddai ero tajangnge. Ya, napamatewi ero cahayae. Nah, inilah pentingnya kita menjaga hati. Ya. Sarekkuammengngi pekkoi carana ero api engka nataro Puang Allah, ya. Kalau saya mengatakan api, ya, bukan api, tajang, ya, cahaya. Ero cahaya engka nataro Puang Allah Ta'ala ri laleng atitta, ero simata tuwoi, ya, simata maloppoi suana, ya, termasuk enaro hubunganna sibawa to magguru, ya, belajar. Ya. Jadi engka mato narekko Puang Allah Ta'ala koro laleng, pekkogi carana ro aggurungnge weddingngi malemma. Ya, malemma tama. Magampang to makkapala, magampang ipahang ero yaggurue. Nah, inaro carana ijagai ero tajanna Puang Allah Ta'ala ya engka ri laleng atitta, sarekkuammengngi simata makanjai tajanna. Ya, makanjai tuwona, makanjai, aga asenna? Ya, cahayana. Nah, dengan cara apa? Ya, menghindari segala hal-hal, ya, perbuatan-perbuatan yang bisa menyebabkan, ya, dia menjadi redup, ya, menjadi, ya, mate, ya, ya. Nah, tega iyaro, ya, iyaro, ya, hindari dosa. Ini sangat penting bagi anak-anakku semua, ya, penuntut ilmu, talibul ilm. Ya, supaya mendapatkan ilmu yang berkah, ilmu yang bermanfaat, ya, kita harus jaga perilaku kita, jagaiwi sarekkuammengngi ininiriwi dosae, ya, sarekkuammengngi ero tajanna Puang Allah Ta'ala yang keda nataro laleng atitta ero simata, ya, berfungsi dengan baik. Ya. Nasaba, ya, anak sikolae, santrie, ya, itu adalah pantangannya adalah melakukan, ya, kemaksiatan, melakukan dosa. Jadi ero dosae sininna anu nacciang agamae, ya, nacciang Puang Allah Ta'ala, nacciang to mapparentata, nacciang gurutta, ya, nacciang, ya, aturan-aturan. Ya, nasaba, ya, tania tu bawang, ya, yasengnge aturan pole ko agamata bawang, ya, aturanna Puang Allah Ta'ala, aturanna surona, ya, termasuk juga adalah aturan dari pemerintah, atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Turusi Puang Allah Ta'ala, turuti surona nennia ulil amri, ya, to mapparentae. Ya, jadi adecengeng tawa, narekko untuk adecengeng, adecengenna tau egae, ya, maka kita wajib untuk mengikuti, ya, tuntunan pemerintah. Nah, jadi iyana saisanna narampe anre gurutta, ya, dampak buruk, ya, dari kemaksiatan, yaitu membuat akal menjadi rusak. Ya, napamatei, nasolangi atie. Ya, iyana idi e, ya, perlu kita jaga baik-baik. Ya, kemudian, makkedasi anre gurutta, wa minha. Ya, dan di antara, ya, al-asar al-qabihah, ya, di antara dampak-dampak buruk akkasolongenna ero dosae, annaha tuzilun ni'am, annaha tuzilu an-ni'ami wa tajlibul faqra. Ya, majeppunna iyaro dosae, tuzilun ni'ami, napateddengngi pappenyameng, anyameng-nyamengengnge, napateddengngi, menghilangkan kenikmatan. Annaha tuzilun ni'ami, majeppunna iyaro dosae menghilangkan kenikmatan, menghilangkan kenikmatan. An-ni'ami jamak daripada an-ni'matu. Ya, an-ni'ami, ya, kenikmatan-kenikmatan. Napalesangngi anyameng-nyamengengnge atau napateddengngi, ya, anyameng-nyamengengnge. Napateddengngi, ya, anyameng-nyamengengnge. kenikmatan. Wa tajlibul faqra, nennia napapolei apakkerekengnge. Ya, mendatangkan dan menarik, ya, dan menarik kefakiran. Wa tajlibul faqra, mendatangkan atau menarik al-faqra, kefakiran. Napapolei al-faqra, apakkerekengnge. Ya. Saisanna dampakna kasolangenna iyaro dosae, annaha tazilun ni'ami, ya, napalesangngi pappenyamengnge, anyameng-nyamengnge, pappenyamengnge, wa tajlibul faqra, nennia, ya, napapolei apakkerekengnge. Ya, fama zalat minal abdi ni'matun illa bizambin. Wala hallat bihi nikmatun illa bizambin. Fama zalat minal abdi. Ya, seorang hamba akan senantiasa mendapatkan kenikmatan. Ya, siddi ata, ya, simata nalolongeng yasengnge pappenyameng. Fama zalat, ya, mannennungeng, ya, siddi ata simata lolongengngi pappenyameng, illa bizambin, sangadinna atau gangkanna, ya, pigau dosa. Seorang hamba senantiasa akan mendapatkan kenikmatan kecuali, ya, dengan adanya, ya, melakukan dosa. Wala hallat bihi nikmatun, dan tidak akan didatangi kesusahan atau sesuatu yang tidak baik. Jadi lawannya nikmah, ya, nikmah. Ya, huruf apa? Siddi ain, siddi qaf. Nikmatun sama nikmatun. Kalau nikmah itu adalah, ya, pappenyameng. Terus ko nikmatun, ya, nikmatun, qaf. Itu adalah, ya, kesusahan, kesulitan. Wala hallat bihi nikmatun, dan seseorang tidak akan, ya, mendapatkan kesusahan illa bizambin, kecuali dengan, ya, melakukan dosa. Siddi tau simata lolongengngi pappenyameng, ya, sangadinna pegau'i dosa, nennia siddi tau, ya, lolongengngi sussa, ya, de nakennai sussa selama, ya, pegau, selama gangkanna, ya, pegau dosa. Ya, jadi itu adalah, ya, ungkapan, ya, ungkapan syair kayaknya, ya. Fama zalat minal abdi nikmatun illa bizambin, wala hallat bihi nikmatun illa bizambin. Siddi ata, ya, simata lolongengngi nyameng gangkanna, ya, sangadinna pegau'i dosa, nennia de nakennai sussa sangadinna gangkanna madosa. Ya, jadi aga ipake makkeda, ya, iyaro dosae, ya, itu akan mengangkat kenikmatan. Jadi engka wedding pappenyameng, ya, simata nalolongeng tauwe, ya, simata nanyameng-nyamengi, tetapi ketika seseorang itu larut dengan dosa, maka kenikmatan itu akan tercabut. Ya, ero nyameng ero teddeng. Ya, misalnya manre. Ya, makan itu adalah salah satu sarana untuk mendapatkan kenikmatan. Tapi wedding jaji engka tau, ya, temmaka kanja anrena, temmaka lunra'na, ya, temmaka solina, tetapi teddeng ero lunra'e, ya, itu diangkat. Ya, de nagaga nyameng. Ya, de nagaga lunra. Ya, bisa jadi. Ya, banyak kita lihat orang-orang, Ya, manre anre soli, manre anre kanja. Tapi ya hambar mani rasana. Tapi sebaliknya engka tau biasa-biasa ni anrena. Ya. Rasanya anak mangajie, ya, anak santri, makanannya ya intel. Agero? Indomie tello, tetapi tania apa tu lunra yanre. Terutama ko to Maluku. Engka to yaseng bara. Agero? Bale rakko. Ya. Tapi malunra. Tapi ada orang-orang, ya, diangkat kenikmatan itu. Ya, manre ni misalnya sapi, ya. Tapi nakennai tekanan. Ya, dena mitau ni manre daging. Ya. Nakennai, apa namanya, penyakit-penyakit tertentu, akhirnya kenikmatan itu terangkat. Ya, bisa jadi. De'pi nawedding to makkada, wah, narekko engka tau malasa tu pale, berarti madosa itu. Ya, bisa jadi salah satu pemicunya. Karena kita membahas tentang pengaruh dosa. Jadi, itu nawedding ko tappa makkada, engka tau nakennani penyakit makkoba, ya, makkada tau madosa, ya, bisa jadi. Cuma tidak bisa kita pastikan karena itu adalah rahasia Allah. Tassiddi tau, ya, engka maneng paccobana, engka maneng ujianna. Ya, tetapi, ya, anre gurutta kue, ya, kita membahas tentang pengantar memasuki ilmu tasawuf, ya, ilmu yang membahas tentang bagaimana menjaga, ya, perilaku baik, menghindari akhlak-akhlak yang jelek. Nah, enaro narampe makkeda, ya, salah satu akkasolangenna ero dosa mengangkat, ya, menghilangkan kenikmatan. Nah, enaro bahaya ko teddeng ero nyamengnge. Teddeni lunra'na tinroe. Bahasana idi, anak-anakku semua, malunra' mopi ko to matinro. Engka matu nengka wettu narekko to matoana, ya, atau nakenna te lasa, ya, de' namai matinro matanna. Ya. Jadi, ko de' namai matinro matae, malunra' ga? Ya, de', jadi teddeng lunra'. Jadi, ko to magala' mopo to matinro, sukkuruki, ya. Nah, tapi, ya, detto nawedding te iturusi ero. Saba' engka to tu itella Abu Naum, ambo tinro. Itu ga ko yaseng Abu Naum. Atau Ummun Naum, indo tinro. Ero ara'e, ko engka tau, ya, engka tau menonjol sesuatu itu digelar Abu. Misalnya pakkacamata, Abu Nassorah. Ya. Jadi, Abul Akal, ya, Ambo Anre, ya, Kuanre. Ya. Nah, jadi ini hati-hati semua tentang bahaya dosa. Menghilangkan kenikmatan. Nah, ero idi kenikmatatta, ya, ini rupanna pappinyameng dari Puang Allah Ta'ala. Nah, itu akan diangkat kalau seseorang, ya, terus-menerus melakukan kemaksiatan. Ya, kemudian waturisul sillah. Ya, makkotokoro mappammanarangngi, ya, aga senna? Wa tajlibul faqr. Nennia menarik kepakiran. Napapolei mendatangkan kepakiran. Napapolei asengnge apakkirekeng. Aga yaseng apakkirekeng? Bukan kemiskinan. Jadi ada kemiskinan itu di antara fakir dan miskin ada bedanya. Kalau miskin, ya, ada penghasilannya tetapi tidak mencukupi. Kalau kepakiran, memang tidak ada. Ya, tidak pernah cukup. Tidak ada yang bisa dihitung. Tapi nulle ka makkutana, makkada magi pale ero tauwe. Ya, mega dosana, degaga pakkasiwianna, tapi sogi tallangga-langga. Ya. Berarti tidak betul ungkapannya anre gurutta iya. Kade magi ero narekko tau simata dosa, ya, dia mendatangkan kepakiran. Ya, bisa jadi kepakiran itu dalam pengertian yang lain. Ya, fakir artinya selalu butuh. Ya. Jadi de nengka nagenna, ya, de nengka, ya, simata pakkere nasedding. Ya, degaga segedangeng. Gangkanna nappunnai ro gaga, tetapi ya, yang ada adalah merasa tidak cukup, tidak cukup, tidak cukup. Akhirnya, ya, penderitaan. Degaga genna'na. Iwerengngi siddi melo dua, iwerengngi dua melo tellu, dan seterusnya. Ya. Jadi, hati-hati. Jadi, kefakiran tidak mesti bahwa tidak memiliki sesuatu, tidak memiliki apa-apa, bisa jadi kefakiran itu dalam pengertian tidak pernah puas. Ya, degaga sukkuru'na. Ya, degaga, aga senna, kepuasanna. Ya. Sementara iyaro agagae cedde'i, megai. Ya, sebenarnya yang membedakan itu tergantung bagaimana kita mensyukuri. Ya, namo cedde'mi, narekko mabbarakkai, maka itu akan berkah. Tapi sebaliknya, narekko mega tapi degaga sukkuru'na, degaga genna'na, degaga puasna, ya, maka itu akan tidak ada juga nilainya. Nah, jadi, ya, hati-hati dengan dosa, karena dosa itu mendatangkan kefakiran. Nah, kefakiran dalam pengertian berarti bukan tidak memiliki apa-apa. Bisa jadi ero tauwe nappunnai sininna agaga, tapi ero atinna, ya, degaga. Degaga aga senna kepuasanna. Ya, jadi itu narampe biasa anre gurutta makkeda, ero yasengnge asogireng, fa innal ghina ghinaun nafs. Ya. Ya, laisal ghina'u kasratul mal, walakinnal ghina'u ghinaun nafs. Jadi ero yasengnge tau masagena, tania amegangenna agagae, tania amegangenna waramparangnge, naiyakia ghinaun nafs, asagenangenna atie. Ya, yasengnge masagena atinna, iyanaritu narekko nasukkuruki engkae. Ya, ketika sesuatu yang dimiliki itu disyukuri, maka itulah orang yang kaya yang sebenarnya. Ya, narekko aga yappunnai narisukkuruki, anyameng-nyameng, dinikmati. Tapi sebaliknya engka tau, ya, mega agaganna, naiyakia de nengka nasukkuruki, tinaseng mopi, ya. Tania apa ero nacinnai. Jadi de napaja tisappa laingnge. Ya, degaga genna'na, degaga sukkuru'na. Ya, maka itulah namanya kefakiran. Jadi tania yasengnge tau masagena mega agaganna, naiyakia, ya, keluasan kita menggunakan itu. Ya. Jadi, alogangetta pakkeguna iyaro waramparangnge. Ya, sebaliknya narekko engka tau mega agaganna tapi macipi, ya, macipi pakkeguna iyaro, yarega narakkekeng alena pakkeguna iyaro agaganna, maka pada dasarnya orang itu bukan orang kaya. Dia adalah orang miskin. Nasaba namo alena taggenna to. Ya. Namo alena nakkakeddikeng to. Ya. Jadi, iyami yasengnge tau masagena, narekko masagena untu alena, gangkanna nassagena tokko tauwe. Narekko untu alena sendiri maka rakka'na, ya. Namo alena nakkaddikeng to, ya, lebih-lebih pada maka orang itu pada dasarnya dia adalah bukan orang kaya. Jadi, orang kaya yang sungguhnya adalah orang yang longgar, yang menggunakan, ya, fasilitas yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kemaslahatan dirinya dan orang banyak. Ya, tapi sebaliknya, orang yang diberikan sesuatu tetapi dia merasa sempit, ya, macipi pakkeguna untuk alena, lebih-lebih pakko tauwe, maka pada dasarnya orang itu adalah orang yang miskin. Ya. Nah, makkotodero tau engkae simata pegau dosa, tau madosae lao ri Puang Allah Ta'ala, diangkat darinya kenikmatan, ipalesangi ro anyameng-nyamengnge ri lalenna alena, angkana de nengka napuas, sehingga apa yang terjadi, ya, ini roti nappunnai kepakiran. Simata pakkere, ya, simata degaga kepuasanna, ya, selalu butuh. Nah, jadi ini, ya, di antara dampak-dampak, ya, kemaksiatan, ya, akkasolangenna dosae. Nah, sehingga ini semua, ya, cukup bagi kita untuk menjadi pelajaran, sarekkuammengngi ininiriwi dosae. Dan sebaliknya, itu pattunru-tunru ale, papolei, ya, decengnge, ya, amala madecengnge, karena sitongenna ero amala madecengnge adalah kenikmatan, ya, pappejameng, lunra, anre, gizi, ya, ri sesena watakkaleta nennia atitta. Ya, nainappani makkeda anre gurutta, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasirin." Ya, de natujuko seddi musibah naseng Puang Allah Ta'ala sangadinna nasaba, ya, bate limammu mitu mennang. Ya, nasaba ampe kedomu, wa ya'fu an kasirin, majeppuna Puang Allah Ta'ala, ya, naddampengengngi, ya, dosa maega. Ya, nainappani makkeda, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma faqqihna fid din. Allahumma faqqihna fid din. Allahumma faqqihna fid din. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Alhamdulillah.